Uh, kia ora, ko Letitia tōku ingoa, he uri tēnei nō Kurahaupo Waka, ko Rangitāne ki Wairau, ko Ngāti Kuia, ko Ngāti Apa ki Te Rātō ngā iwi. He tauira hou nō te kaupeka pūniho o te Whare Wānanga o Ōtākou, e ako ana i te tohu paetahi o te hauora waha. Uh, tēnei te mihi atu ki te kaupapa whakahirahira o te Wiki o te Reo Māori, ā, he mihi atu ki te rōpū o Kia Ora Hauora hoki. Ki au, ko te reo Māori he tongarerewa tuku iho nō ngā tīpuna, ā, ko te reo he mea e whakapakari ana i tōku tuakiri hoki. Ā, nō reira, kia tātou katoa, patua te whakamā, mehemea he haerenga hou mōu, tirohia ngā rauemi a ipurangi i runga i te pae tukutuku ā, mō te Wiki o te Reo Māori. Waiatatia ngā waiata Māori, ā, whakaakohia ō hoa, nō reira ko te mea nui, kia kaha tātou te kōrero Māori.